Halo, halo. Halo. Kama lai? Awak nio kalua sabanta lu, ado paralu ah. Oke, Zik, hati-hati yo, capek pulang. Kalau tibo di rumah, kaba deh. Oke, Lol, Lol kama kini ko? Lol di rumah se nyo, sadang mangkir ah. Ayo, matian lu deh, dah. Sia tu, Lol? Tukang ojek, mah. Oh, tukang ojek. Nanti milik. Baa ko nak selingkuh baliak se nyo? Kalau den selingkuh baliak, nyo tu apo bedo dek inyo? Tu masih amuah jan bertahan samo cewek yang kayak tu. Tugas inyo sayang ka inyo, sayang atau sayang ka inyo tu urusannyo tu. Aku tak akan berhenti menemani.